endale silma, kui ta pilgu kõrvale pööras. Ma mõtlen, et kui siinsetel loomadel on näiteks tüüpiline, et nende aju on peaasemel kuskil rindkeres, kilbi või skeleti varjus, siis oleks seda ju väärt teada. Lisasin. Samuti tean ma nüüd, et vähemalt see tõbras siin on mürgine. Üldistuste tegemisega ei saa küll liialdada, kuid ilmselt tasub ka väikeste loomadega kohtumisel vältida kliimustusi ja hammustusi. Ta vaatas mulle uuesti otsa. Kuidas sinust teadlane sai? Haa, see on hea küsimus, eks ole, ütlesin. Kuidas sinust palgasõdur sai? Ta lasi kuuldavale uue lühikese naerutulsatuse. See on Jedi teene, ütles ta. Rääkis mu ümber, meelitas nii-öelda suure rahaga politseist üle. Ütleme siis nii, et mu teeneid enam ei vajatud ja mul oli mõistliku merru minna. Või nii, endine seaduse silm. Sellest siis see süütuse presumptsioonile tuginemine minusse suhtumisel. Torkasin terava oksa uuesti ämblikusse ja läksin ning viskasin selle eemale kaljude vahele. Mu ema tavatses ikka sõpradele, tuttavatele ja sugulastele rääkida lugu sellest, kuidas ta sai esimest korda aru, et minust tuleb ilmselt teadlane, ütlesin tagasi tulles ja tema kõrvale istudes. Nimelt ostsid nad isaga mulle neljandaks sünnipäevaks hamstri, sest lapsel ju peab olema elus asi, mille eest hoolt kanda. Õppetunni mõte on õpetada lapsele pühendumust, vastutustunnet ja noh, loomulikult on see ka ju lihtsalt tore. Ja siis küsis ta, kui vait jäin, noh, mina tahtsin teada, kuidas hamster töötab. Selleks tuli vaene elukas loomulikult koost lahti võtta.